Sum Genta Nilsson kemur. Ja, takk fyri, unglingarnir hjá Havnar Fimleikafelag.